Wala na nung rolong manibito Saqani, roa biki layo, roa biregi, saya salah roa biki tara malikina, saya ada bobokan, ada kami. Ia mana kami mau kalau yani, mewah mana kami tahu lah, ada mereka maru ikan ro maru yang makunga, lalu mali, lalu maktawa lagi untuk kurang, kan itu regi kemurah, warna bikin murah, apa? Yang apa pertama ini nama beruang, ia beruang mengani tu. Kuala kai tu de kena malu. Ya maya Amerika kena ya Saqani. Kena romani bula mana muera. Takana ba na malu itu. Na loma lebu itu. Rai mama na lebu ni nono loma sa ye beka. Kotaman. Sema na nono loma yang nono tomata de bu sibita mana kau. Solia na nono. Loma na ga sa ko play kima. Sema ni bula do be kima. Ai suli wala. Ina. Sai ko ikaw biya tahu na rin yung raw, ko na nung Italiano buwa, na balik na buhay. So, eti ko na nung Italia. Eti ko na nung job na mo ito, na balik tinalis. Most, you also have a job na to perform in it. Nangaw na nga, rosa na siya ni buhay ko na Rocky, na nung raw di job na ba, sana tasir na buhay. Yan daw na job na. Ko na so na wasi lima rosa na bunga que mudou na era mawati do buang mor mutagi kay na wati kaya na tanga na mawati na job na mo na mani na wati ito kaya ba na mani mo suwa binat kaya mani misi juga ba itu mayagari kan ko binat na lomay na may tani sanga ya rani ko mayo mo. Ena rawa na kalau mana kau nak, ya bahasa apa kemata, saung kemai, sanawari tahu kau nawang ya, iya, kita jangan seni nama tu kalau pergi mau sudah saat itu kemalu, kamu, ya tu kalau mau dibilang, itu kalau diuji, osin mereka itu dia mau terus ya, kalau kau mesti lebih, rumah yang tua, rumah yang kau bilang nak kirim beribau, kalau ya roti lagi nama nanti kau tumpuk tadi nak tahu, wayang sama lebih tebal ni lebih wati. Kaya ni orang yang dia lebih wati. Kalau lama tungtungan ni nanda keluar nanti umar. Saat itu waktunya di sahabat pertama kalau lama ini. Ele bersahaja ala bandua, barua, bakonu. Ele extension ni nanda biar ni turo. Saat siapa di rumah. Saat itu kalau lebu, dona kene buat baka, lagi 2 tahun lagi buat baka. Sampai siapa arah ngamai. Kaya uli ko na bunga no nyamai na bunga. Kaya baka ito na kami ngay tawa setan. Iyan ang mati ang bunga. Let no man hold the sun. There only. Iyan ang tipo na mga mauna na karu inayaw. Kasabong na bata na karu, wala kami na tigil na loob isang gaya. Tama kami kakuha sa raning dondo. May natawa siya. Pero na ini. Kita na penuhan na siya ng tao sa ikim raw. Kung ita talaga na nung bibuli na siya ng sa ikim raw. Kaya kaya muna kami ng ngayon sa ikim raw. Rongo, pito, kung kayo kaya, famous. Kaya, o ruli na inamay na mara, na mati doon. Kaya kaya muna kami ng ngayon tao siya, na giri ni nung rula niya buwa nga. At tuwa may tarong na kasi, na giri ba dito, kaya giri nga ako doon. Sampai buwa nga, na kiem rula niya, siya na kiem rula niya, na kiem rula niya. Ruangan nalagi soka lo yangu, nalagi libera lagi sa lagi talis. Namaro tayo ni lagi ni Singapore, na siya ni University man. Iya, na ya mga University man kami din. Kaya mga sananggiri na kemrulan ni don maro na bila lagi. Kaya mga don kami na itaw siya. Yan ang ating po. Diba, emos, sama susunod. Di man di bonili na kamro Saqani si Amerika, monro ng ikaw. Kami serong di kemrogot soba, wanama tadi kemrogot soba, kesulian di kemrogot soba na nono di, kami arong mati ngabi kemrau, kami bikin nono. Ada di keluarga yang teman, kira berapa, kira apa, sahabat kalau nggak tadi kian tanah tu, sahabat kalau nggak tertengah, nono. Prodi bola ser, kira nama ser, kira orang yang nalangan, tu ada di ser nggak, sahabat yang mau beli itu. Kera di sana boleh itu na servo
sada sulit yumro na biwati untuk tengah negeri bila kerau untuk sana tulai itu mana diusir Nanti satu kubang dulu kan. Semesa Tuicolo I do solemnly declare that I know not of any lawful impediment why I, Semesa Tuicolo, may not be joined in matrimony to Mos Melissa K. Mos, I do solemnly declare that I do not
any lawful impediment why I, Moss Melissa Kay, may not be joined in matrimony to Semesa Tuicolo. Ako na meron na wala ko tinuro biya labas in the morning. O sa Christian bagay na sa Kubake, always stand. Please. Your God as you have brought Semesa Tuicolo and Moss Melissa Kay together in love and trust, enable them through the power of your Holy Spirit to make and keep their vows through Jesus Christ our Lord. Semesa Tuicolo, will you take this woman, Moss Melissa Kay, to be your lawful wedded wife, to live together according to the law of God in the holiest state of marriage? Will you love her, honor, and keep her, and forsaking all others, be faithful to her, so long as you both shall live? I will. Moss Melissa Kay, will you take this man, Semesa Tuicolo, to be your lawful wedded husband, to live together according to the law of God in the holiest state of marriage? Will you love him, honor, and keep him, and forsaking all others, be faithful to him, so long as you both shall live? Follow me, I will. Thank you. Together. Please sit up. Semesa Tuicolo, I call upon these persons here present to witness that I, Semesa Tuicolo, do take thee, Moss Melissa Kay, to be my lawful wedded wife, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till there as do part, according to God's holy law, and to this I pledge myself. Certain Moss, I, Moss Melissa Kay, call upon these persons here present, witness that I, Moss Melissa Kay, do take thee, Semesa Tuicolo, to be my lawful wedded husband, to have and to hold from this day, for better, for worse, for richer, for poor, in sickness and in health, to love and to cherish, till death us do part, according to God's holy law, and to this
I pledge myself